þetta dæmi þarna á milli. En hér mæta skáringarnir Jóhannes Pétur Héðinsson og Jón Birgir Valsson. Jón lyftir upp, lyftir beini. Þannig að gerðist eitthvað. Þetta var óvilja verk. Smá, þetta getur nú komið fyrir. Já. Fór eitthvað viðkomast á þarna. Já, það gerist í þessu líka. Það kemur fyrir og þessar er kemur prestað. Já. Einfjör. Það er þarna, ánast, full loturlöndi eftir. Þá mæta skáringarnir Jóhannes og Jóhannes Pétur Héðinsson og Jón Birgir Valsson. Það fer vel á mig með þeim. Já, já. Þeir eru greinlega hér í dag. Hann kemur að hafa, ekki minni að hafa gaman að þessu. Það er að gera. KR er orðið eina nýju glímu íþróttarinnar á Reykjavíkursvæðinu, eða hvað? Það er Ármann, einnig. Ármann er ennþá til. Ármann er til og KR er angað upplöðast að félagið í eldri flokkunum á Reykjavíkursvæðinu, í fullónusflokkum. En Ármanningar eru með menn sem eru að koma upp, þannig að það er nú svona. Það betur því að hér náði Jón Birgir góðum vinningi. Já. Þannig að sjá þetta eftir. Snillum á lofti, vinstra meginn, hann er, það er hans lykilbrag. Það spurði hvað hann er ítt og lítið með, en já, hann